Poltred petra zo a-zindan ha bez' eus mil ouzhpenn mil 1500 metrad karrez bez' eus traoù dindan amañ. Bez' eo, eo, mogerioù. Met se zo mogerioù an amzer kozh-kozh gwelet a reer ez eus maen, linennoù ha traoù e-mod-se. An dra-se n'eo ket 'giz 'vez avat spectaculaire tamm ebet. E gouzout a oan ha tud skol-veur Roazhon a yoa deuet gant ul lidar. Disklêriet 'm eus dezho e-mod-se 'vez furchiket bremañ en Amazonie un tammig e pep lec'h, ben war Enez ar Beg ivez. Met tamm aour na perlez. Va gwreg a c'houlenn diganin kavet 'peus un dra bennak? Ya, mern, 'vel kustum, 'vel kustum. Deuet eo-hi da vezañ skuizh gant va boestoù plastik un bern traoù e-barzh kwa. Ya met kavet 'm eus tud amañ gant poell ha frir. Ya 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 ya. Goulennet am eus oh enfin gna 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 ouais c'est ça va lagad. C'est pour s'amuser. Ma plij deoc'h drebiñ mellfed krogennoù. Arabat touch. Oula. Je regarde un peu la, la marée. Hop. Un moment. Ba ar wech kentañ 'm eus kavet tammoù pozioù a bep seurt traoù ez eo amañ e-mesk ar bili. Se a ra evel penaos An tammoù bihan a chom. Ya, ya, e-mod-se 'm eus kavet an tammoù c'hentañ. Hag e-mod-se 'm eus dit ah, traoù zo amañ. Hag gwelout a reer e tigresk gouestadig an tevenn. Drebet e vez hein. E 40 bloavezh, en 40 ans à peu près, ya, eo kilet a pevar metrad e lec'hioù zo ya. Rak lakaet eo bet gant skol-veur Roazhon traoù merkoù ya. Un taol-avel aet kuit tout kavet netra. An natur an natur a zesid ha ni ben ya mod-se ya. Pa vez glav bras n'eo ket mat ivez kennebeut. Ah non ya memes Pa tra. vez distrempet an douar ar gwez a gustum pilat met e bord ar mor eo evel. Ya ya eo. Hag amañ e veze amañ e veze penaos an atalier oula an atalier c'hoalen ya. Un atelier de bouilleur de sel. Ah. Na yec'hed ya. Non. Ben me. Ha goulennet 'm eus goulennet 'm eus digant kaset 'm eus tammoù da an aotrou Le Goffic en deus lavaret se zo tammoù deus un atalier c'hoalen, un atelier de bouilleur de sel. Hag kavet em boa ivez tammoù gant tresadennoù brav a-walc'h warno, tammoù. Hag goude bep pa vez taolioù-avel, taolioù-mor e teuan da bourmen amañ hag e e kavan pezh a lak an natur dirak va zaoulagad kwa. Me 'm eus just a-wechoù ur c'houtell. Ya, treas eo. Hag c'hoalen. Hag petra 'veze graet e-barzh evel em eus lavaret bremaik, e-barzh pozioù bihan e veze lakaet dour mor. Dindan tan. Setu. Ar pezh 'vez graet e Bro-Skos, pezh 'vez graet e Gwalarn Bro-Iwerzhon 'meus gwelet e vez graet c'hoalen ha lakaet tan a-zindan. Gwerzhet e vez d'an touristed da mod-se bremañ kwa. Hag ar re-se a rae an dra-se. Hag ar c'hoalen a veze implijet evit evit ar boued hein. Ar c'hoalen se 'zinifi ar vuhez kwa. Hein? Betek peur 'neus graet an dra-se? Amañ etre tri c'hantved a-raok Jezuz-Krist ha daou c'hantved da c'houde. E-pad pemp kantved kwa, à peu près kwa. Hag bez' e oa seurt fosioù, des fosses, daou a veze met kouezhet int bremañ gant gwelet da e deroù pa 'meus kavet al lec'h-mañ e veze gwelet c'hoazh ar fosioù e-lec'h e veze lakaet dour dour gant kalz-kalz c'hoalen e-barzh ha tennet e veze an dour-se lakaet e-barzh penaos e vez lavaret des petits objets là ha lakaet e-barzh ur seurt forn goloet gant pri. Abalamour da se e vez diskouezet 'm eus dezho e vez kavet pa vez furchiket e vez kavet tammoù ar mogerioù graet e pri kwa. Met ur wech dindan ar glav e vez distrujet an traoù buan-kenañ kwa. Abalamour da se e lavaran ur wech e vez digoret un dra bennak, marv eo al lec'h an aliesañ. Abalamour da se arabat touch, on touche pas. Ha setu, attendez, hop. Ha kavet 'm eus nemet un tamm houarn setu tout. Un seurt un tach bras-kenañ hag hag a yoa iskis e oa ya, un gros clou, netra. Ha petamant nemet tammoù pozioù, tammoù asiedoù, tout tout a zo graet e gant pri kwa setu. Ha torret e veze, torret e veze penaos an traoù evit tennañ ar c'hoalenn. Bez' e oa ur seurt barrennoù c'hoalenn hag ar pezh 'm eus diskouezet d'ar reoù zo marteze a zo ur seurt mean malañ, une pierre pour broyer marteze, ne ouzon ket. Ret din kas ar mean malañ am boa kavet ya. Hag ar mor zo o drebiñ tout hein. Perak e lavarez eo aze e oa penaos Abalamour 'm eus kavet. Ah, 'peus kavet? Ya, ya. Bremañ chom... A-wechoù e vez gwelet traoù, met abalamour da se em eus lavaret n'eo ket marzhus. Ah, non, non. Ret kompren, ret kompren bez' e oa mean, bez' e oa foñsoù graet gant mean hag ur seurt simant, ur simant iskis e oa e-lec'h e veze lakaet dour-mor, met bon, distrujet int bet abaoe hein. Pe Ah, daou Peur, peseurt mare? Ar pezh Ah, a yoa ba, deus tri, tri kantved a-raok Jezuz-Krist betek daou c'hantved goude Jezuz-Krist, Ah, ya, ya. E-pad pemp, pemp kantved. Ya. Hag kavout a reer ez eus e pep lec'h ha penaos. Hop. Est-ce que le, moi je Oui, vais dire il y a, en il y a français, je suis la désolée. Le sel qui est, qui est, qu'on récolte pas en, en faisant bouillir l'eau Oui. de mer, c'est pas la même chose que le sel des marais salants. Ils faisaient aussi le sel des marais Bah, salants? le principe des marais salants ici, je pense pas qu'il y en avait, hein. On les Non. trouve plutôt sur le, comment dire, Dans la nature. sud Bretagne, Oui, oui. bah, Guérande, Gwenrann.